Tamong geunaséh kami ucapkan kepada Teungku Haji Mukhlis Takabea yang telah membangun jalan menuju ke Dayah Madinatud Diniyah Minhajul Ibadi di Gampông Barat Lanyan, Kecamatan Jangka, Kabupaten Bireuen. Tanggapan droeneuh selaku tanggapan kamoe termasuk masyarakat dan santri mandum segala unsur pimpinan dayah. Jadi jalan nyoe memang kiban tapeugah roh jalan paling peureulèe untuk dayah. Jadi tanggapan masyarakat nyoe positif that dan memang kiban tapeugah, masyarakat tapeugah lé ucapan terima kasih kepada nyang bi nyoe, terutama keudroe Teungku Haji lé, Haji Mukhlis. Jadi that terima kasih. Ya, makajih kamoe nyoe dari beureukan kiban rupat dah tamohon untuk na anda jalan nyoe hana pat tamohon. Nyoe Tuhan bi alhamdulillah. Nyang ngon péng pribadi. Masen di babah deh. Ngon péng pribadi Haji Mukhlis, jadi sedekah pribadi nyoe. Alhamdulillah jalan ka selesai. Cukup syukur kamoe. Panyang jalan jih? Panyang berarti hai mida, lagèe kamoe harapkan ka trôh. Ka trôh 1 kilo. Ha, baik kan? Jadi ada meunan lé ukeue, tambah lom. Amin. Bah, makajih nyoe cukup syukur that. Jadi kondisi jalan nyoe awai sigohlom aspal watèe ujeuen kiban, Teungku? Oh, kon lé tapeugah, habéh. Oh, watèe teumai teru. Ini dari masa jahiliyah belum ya? Baik, kamoe beureukan mengharapkan masa boh nyan kamoe mohon kan, ho nyang kiban tapeugah, ho lam meuhah meutheun. Meusadeukeueng gohlom na. Tapi nyang keupeurasa masen di babah. Ha, alhamdulillah that na ka. Bagi kamoe cukup bersyukur ya. Ha, ban. Hai dan seluruh masyarakat Barat Lanyan, terutama ilèe santri dayah dan pimpinan dayah, meunan cit panitia. Ha, kamoe sangat bersyukur dan memang mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada hai droe Teungku Haji Mukhlis lé. Ha, beserta hai ngon-ngon jajaran gobnyan. Ha, bah. Termasuk Nyak Gok.